Ce soir, j'avais bu quelques verres, et je sais pas pourquoi je me suis mis à penser à une fille qui, à l'époque, m'avait largué, elle m'avait jeté comme une merde, et ça m'avait vraiment brisé le cœur. Mais comme je suis un garçon moderne, j'ai sorti mon téléphone portable, je suis allé sur Facebook, et j'ai commencé à regarder des photos d'elle. Mais comme j'ai quand même un côté moyenâgeux, je sentais une sorte de rancune qui montait en moi, alors je me suis mis à l'insulter et à lui cracher dessus. Mais comme je suis quand même quelqu'un de très classe, quand j'insulte les gens, je le fais en vers classique. Alors ça donnait à peu près ça. Écoutez, je t'ai bourré, je t'ai ému. Ça peut sembler un peu mielleux, mais ça donnait ça, honnêtement. Honte à toi, qui la première m'a appris la trahison, et d'horreur et de colère m'a fait perdre la raison. Honte à toi, femme à l'œil sombre, dont les funestes amours ont enseveli dans l'ombre mon printemps et mes beaux jours. C'est ta voix, c'est ton sourire, c'est ton regard corrupteur qui m'ont appris à me maudire jusqu'au semblant du bonheur. C'est ta jeunesse et tes charmes qui m'ont fait désespérer. Et si je doute des larmes, c'est que je t'ai vu pleurer. Honte à toi, tu fus la mère de mes premières douleurs, et tu fis de ma paupière jaillir la source des pleurs. Elle coule, sois-en sûr, et rien ne la tarira. Elle sort d'une blessure qui jamais ne guérira. Mais dans cette source amère, du moins, je me laverai, et j'y laisserai, j'espère, ton souvenir abhorré. Je sais, c'est ridicule, mais le point est qu'à ce moment-là, comme à chaque fois que je deviens mielleux, comme à chaque fois que je deviens un peu trop plaintif, comme à chaque fois que je me laisse aller, il y a Nietzsche qui est apparu. Une parenthèse pour ceux qui ont la chance de ne pas bien me connaître, quand je dis Nietzsche, je parle bien sûr de Friedrich Nietzsche, le philosophe allemand de la deuxième moitié du 19e siècle, penseur génial de la condition de l'homme sans idéaux, du chaos du monde moderne. Bref, en gros, c'est le mec qui a pensé ta condition à toi. Donc Nietzsche apparaît. Il faut savoir que moi et Nietzsche ont une relation particulière. À chaque fois que l'un de nous deux dit des conneries, l'autre vient et le remet à sa place. Et aussi bizarre que ça puisse vous paraître, aussi insensé, vous le croirez peut-être pas, mais même moi, des fois, je dis des conneries. Bon, il a apparu dans un immense nuage de fumée, moi j'étais là en train de chialer comme une merde. Il a apparu, il s'est penché sur moi avec son front énorme, signe d'une intelligence supérieure. Ses yeux perçants m'ont regardé, des yeux qui sont capables de voir mieux que n'importe qui les profondeurs de l'âme humaine. Il y avait sa moustache ridicule qui rouvrait la bouche. Il a secoué la tête. Il m'a dit avec un accent allemand que je ne vais pas imiter parce que je ne sais pas le faire. Mais il m'a dit en vers classique, juste pour me montrer qu'il était meilleur que moi, il adore faire ça. Il a dit en vers classique: Omid, c'est assez. Auprès d'une infidèle, quand ton illusion n'aurait duré qu'un jour, n'outrage pas ce jour lorsque tu parles d'elle. Si tu veux être aimé, respecte ton amour. Si l'effort est trop grand pour la faiblesse humaine de pardonner les maux qui nous viennent d'autrui, épargne-toi du moins les tourments de la haine. À défaut du pardon, laisse venir l'oubli. Les morts dorment en paix dans le sein de la terre. Ainsi doivent dormir nos sentiments éteints. Les reliques du cœur ont aussi leur poussière. Sur leur reste sacré, ne portons pas les mains. Pourquoi dans ce récit d'une vive souffrance ne veux-tu voir qu'un rêve et qu'un amour trompé? Est-ce donc sans motif qu'agit la Providence? Et crois-tu donc distrait le Dieu qui t'a frappé? Le coup dont tu te plains t'a préservé peut-être, enfant, car c'est par là que ton cœur s'est ouvert. L'homme est un apprenti, la douleur est son maître, et nul ne se connaît tant qu'il n'a point souffert. C'est une dure loi, mais une loi suprême, vieille comme le monde et la fatalité, qu'il nous faut du malheur recevoir le baptême, et qu'à ce triste prix, tout doit s'acheter. Les moissons pour mûrir ont besoin de rosée. Pour vivre et pour sentir, l'homme a besoin de pleurs. La joie a pour symbole une plante brisée, humide encore de pluie, mais couverte de fleurs. Ne te disais-tu pas guéri de ta folie? N'es-tu pas jeune, heureux, partout le bienvenu? Et ces plaisirs légers qui font aimer la vie, si tu n'avais pleuré, quel cas en ferais-tu? Lorsqu'au déclin du jour, assis sur la bruyère, avec un vieil ami, tu bois en liberté, dis-moi, d'aussi bon cœur lèverais-tu ton verre, si tu n'avais senti le prix de la gaieté? Aimerais-tu les fleurs, les prés et la verdure, les sonnets de Pétrarque et le chant des oiseaux, Michel-Ange et les arts, Shakespeare et la nature, si tu n'y retrouvais quelques anciens sanglots? Comprendrais-tu des cieux l'ineffable harmonie, le silence des nuits, le murmure des flots, si là-bas, quelque part, la fièvre et l'insomnie ne t'a fait songer à l'éternel repos? Et n'as-tu pas maintenant une belle maîtresse?
Et lorsqu'en t'endormant, tu lui serres la main, le lointain souvenir des mots de ta jeunesse ne rend-il pas plus doux son sourire divin? N'allez-vous pas aussi vous promener ensemble au fond des bois fleuris sur le sable argentin? Et dans ce vert palais, le blanc spectre du tremble, ne sait-il plus au soir vous montrer le chemin? Ne vois-tu pas alors, au rayon de la lune, plier comme autrefois un beau corps dans tes bras? C'est Nietzsche qui fait ça, c'est pas moi. Un beau corps dans tes bras? Et si sur le sentier tu trouvais la fortune, derrière elle en dansant, ne marcherais-tu pas? De quoi te plains-tu donc? L'immortelle espérance s'est retrempée en toi sous la main du malheur. Pourquoi veux-tu haïr ta jeune expérience et détester un mal qui t'a rendu meilleur? Ah, mon enfant, plains-la cette belle infidèle qui fit couler jadis les larmes de tes yeux. Plains-la, c'est une femme, et Dieu t'a fait près d'elle deviner en souffrant le secret des heureux. Sa tâche fut pénible, elle t'aimait peut-être, mais le destin voulut qu'elle brisât ton cœur. Elle savait la vie et te l'a fait connaître. Une autre a recueilli le fruit de ta douleur. Plains-la, son triste amour a fui comme un vieux songe. Elle a vu ta blessure et n'a pu la fermer. Dans ses larmes, crois-moi, tout n'était pas mensonge. Quand tout l'aurait été, plains-la, tu sais aimer. Et il a disparu dans son nuage de fumée. Et moi, j'étais là, complètement bourré. Quoi?